Ah, chequen. Acabo de sacar una... Cabrón. Estoy viendo algo ahí medio... ¿Qué onda, camaradas? ¿Cómo están? Hoy me vine otra vez aquí a Playa La Misión. Y le voy a estar pegando con el CTX 3030. Me traje el módulo inalámbrico para que escuchen las señales, porque el adaptador que estaba usando pues ya no jaló. Así que pues vamos a pegarle con este y pues vamos a ver qué sale. Primera señal, camaradas, y dice que es un 1134 y parece que es... Ay, se me cayó, es una llave. Es una llave aquí en arena seca. Se ve que ya tiene ratillo. De hecho ya ni trae el aro ni nada. Ni modo que el que la perdió se quedó afuera de su casa. Ahí está, vamos a ver qué más sale. Y segunda señal, una cagada de caballo. No se crean. Es un, a ver, es un, me la marca bien raro. Ah, no, 1137. Vamos a ver. Ahí está. Ya sonó como moneda. Dice moneda de 10. Y aquí tengo un 1338. No sé bien qué sea. Puede ser una llave a lo mejor otra vez. Creo que ya la saqué. $12.38. ¿Qué van? ¿Llave o moneda de 10? O penny. No, es un pinche penny, ya lo vi, creo. Ah, no. Ojalá sea algo muy bueno, porque ya me estoy tardando en sacar esta señal. No, si era moneda de 10. Ya la vi. Esta es una señal de tono alto. Y ya, chéquense nomás. Y vi como que algo está brillando ahí. Este anillito parece que va a ser de plata, camaradas. Chequen. Sí, va a ser de plata ahorita lo checo bien y se los enseño en una foto para que lo vean. Vamos a ver. Efectivamente, amigos, este es un anillo de plata. Ya le vi la marca, dice 925. Es el primer anillito que saco de plata hoy y pues ya marca, ¿no? Quiere decir que no está tan mal de tomos aquí en arena seca. Así que vamos a seguirle pegando y pues ojalá salga el oro. Pues aquí tengo una señal de tono alto. Yo creo que va a ser una cora. Chéquense las olas, están medias bravas. Vamos a ver qué sale. Sí, bueno, ahí está, una corita. Por cierto, ya le puse el tapón al CTX ahí para que no se le vaya a meter el agua en caso de que se me caiga. Porque luego se me funde. Bueno, vamos a ver qué más. Bueno, camaradas, pues ya le anduve pegando por aquí de este lado. Por ahí en ese scallop que se ve. Y estuve sacando una que otra monedilla. Estuvo más o menos, así que ahora vamos para allá. Esto todavía no se acaba. Así que acompáñenme. Y ahorita que salga algo bueno se los enseño. Tengo una señal aquí, camaradas, que no me había aparecido. A ver, nada más que viene una... tiene una ola. Ay, güey. Cabrón. Estoy viendo algo ahí medio... Chequen que salió, camaradas. Nada más que no quise hacer mucho argüende porque... venían unos señores aquí corriendo atrás de mí cuando la vi. Espero a que pase. Chequen lo que salió. Me estaba dando una señal que no conozco. De hecho era un dice 2141. Nunca había visto una bola de estas, ¿De qué será?
No se siente pesada, de hecho se siente como ligera. Espérenme. Es que pasa la gente y luego quieren ver qué saqué. Déjenme, apago la cámara y ahorita voy para otro lado. Pues ya anduve checando la cámara y pues está media extraña. No pesa mucho. ¿De qué creen que sea? Chequen. Y luego, ¿saben qué? Como que oigo que hace un ruido esto. Chequen, a ver si lo alcanzan a escuchar. Déjenme quito la mochila. Ok. Chequen. A ver. No sé si escuchan, pero como que tiene algo adentro, ¿no? Yo creo que ha de pesar unos ¿qué? Pues no sé, ahorita ahí la voy a pesar ahí en la basculita que tengo en la casa, pero está ligera, no se siente pesada, así como que fuera como de hierro, no sé, no creo. Allá en la casa la voy a checar y ahorita a ver qué sale. De todos modos, alguien si sabe qué es, pues ahí coméntenme y para salir de la duda. Igual ya después hubo una actualización a ver qué era. Bueno, camaradas, vamos a pegarle, quien quita y saco otra. Vamos a darle otro rato y pues si sale algo bueno, pues se los enseño. Y aquí tengo otra señal que me dio más o menos trabajo sacarla. Hoy había estaba honda esta y se ve que está viejísima. Yo creo que ya debe haber tenido un ratillo ahí. Está de nuevo para acá porque ya me agarró la marea. Vamos a ver de qué es. Dice, se ve que está bien vieja esta moneda, camaradas. Chequen. Déjenme pongo así a contraluz para que la vean. Chequen, se ve como que tiene como el sarro, ¿no? Pegado aquí, no sé qué. Ah, cabrón. Le veo como un águila, pero no sé si sea de dólar esto o qué. Lo estoy tratando de limpiar, pero tiene el sarro bien pegadísimo esto. Chequen. Pues de dólar no creo que sea. A ver, no la puedo ni limpiar, pero está bien vieja esta moneda, camaradas. ¿Qué será? A ver, déjenla limpia y ahorita regreso. Pues ya tengo ratito tallándole y nada más no puedo. Ahorita que llegue a la casa le tomo unas fotos y para que la vean a detalle. Se ve que esta moneda está muy interesante, ¿eh? Vamos a ver, déjense las enseño aquí en las fotos. Tengo otra señal, camaradas, 12.46. Estoy viendo como una moneda ahí. Chequen. Acabo de sacar una monedita de dólar. Esta es una... se lleva el aparato esto. Esta es una moneda de dólar de 1979. Esta se llama Elizabeth no sé qué, ahorita se las pongo aquí en la pantalla. Es una Elizabeth del 79. Hay unas monedas de estas que son de plata. Esta no, esta creo que no.
Pero miren cómo va cambiando ya que la va uno limpiando. Si ven cómo va agarrando su color. Ya subió la marea, camaradas. Chequen estas monedas, cómo me gusta sacarlas, Ya cuando empieza a salir este tipo de monedas, quiere decir que se está poniendo bien. Chequen. Ahí está. 1979. Vamos a ver qué más sale. Ya estuvo por hoy, camaradas, y pues la verdad estuvo más o menos bien, pues eso fue lo que salió después de como una cacería de 6 horas. Salió estas dos monedas que se me hicieron muy buenas, la verdad. Y pues esta que ni siquiera la puedo limpiar ya de lo vieja que está. El anillito de plata, la llave esta, y me acordaba que había sacado otra llave por ahí, ya ni la veo. Y pues el hallazgo del día, esta esfera que pues no sé de qué se trata. No me explico qué estaba haciendo en la playa. Igual, como les digo, si alguien sabe, pues coméntenme ahí en el área de comentarios para ver si descubrimos de qué es. Como les digo, cuando la muevo pues hace como unos ruidos. Chequen. Y dura como rato escuchándose. Bueno, pues ya está. Espero les haya gustado el video, cámara. No olviden suscribirse y también denle click a esa pinche campanita que como me ha tumbado las visitas. Bueno, es todo y pues ya saben, nos vemos en el siguiente.